Dam maw Zomi mipihte, i omna ciatah damkim tek dingin hong lamen ing. Public Voice Television, Zoland Voice Television, kalsim thuthang tangkona panin ah a thakin hong muak kik ung. Zoland Voice Television pan kei ka min San Bawi hi. Tuni kong tangko ding uh thuthang pawlkhatte in ah, Karenni gamah Starlink satellite internet kizang thei ta cih thu. NUG in thudotpih dingin Professor Sean Turnell vaipuak ap cih thu. Manipur gam minam vaibuaina hangin biakinn 250 val kihal in mimal 130 val in sihlawh khin cih thu le Zogam Myanmar gam sung thuthang a lunglut huai tuamtuamte zong ZVTV tanu keimah Lian Ei Sawt in tangkona hong nei ding hi. Technology billionaire khat ahi Elon Musk i neihsa Starlink internet pen Karenni gamah kizang thei ta cih thu le a vaihawm company tungah lungdam hi ci-in Free Burma Ranger kipawlna makai David Ubak in ama social media tungah genkhia hi. Kikapna tampi pianna Karenni gamah SAC in internet line le phone line teng khakcipsak uh hi a, tu-in Starlink internet kizang theihna pen pai tampi ah nuamtuam mahmah ding hi ci-in KNDF galkap khat in gen hi. Starlink satellite internet system pen security hoih in tower tuam kisam lo banah leitung mun tuamtuam tawh kizom thei ahih manin Karenni gam, Russia gal a do Ukraine gam le Iran gamte ah zangsak uh hi. Starlink internet line kizang thei ta hi mah ta se le sum tampi kisam ahih manin mi khempeuh in kizang zo nai lo a, pawlkhat bekin zang zo uh hi ci-in Karenni Lu Khun Ye Phueh Nyunchai Mu Kubanya in gen hi. Starlink internet pen American aerospace company SpaceX i satellite internet khat hi a, gam 54 ah kizang internet system ahi hi. SAC in Karenni gam Kachin, Chin, Rakhine, Magway, Sagaing le Tanintharyi Division sung mun pawlkhat ah internet line le phone line teng khakcipsak uh hi. Australia gam mi sipuayi pinyashin Professor Sean Turnell pen NUG i jakala Boho Bank a thu a cian pei pohkuh dingin vaipuak ap uh hi. NUG i jakala Boho Bank lutang a sem laitak ahi sipuayi bandayi ne yinni myounan mu wunci thana ah wunci a sem U Tin Tun Naing i suekaihna tawh June 13 ni kipsakna nei uh hi. Professor Sean Turnell pen a beisa NLD kumpi hun sungin sipuayi a cian pei pohkuh khat hi a, galkap ukna buluh zawh State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi, Siman Banda Wunci U Soe Win, Dutiya Wunci U Se Aung le Wunci Lui U Kyaw Win te tawh Myanmar naingan asoya lewetcia upadi pohmah tawh thu kibawl a, matna thuakin kum 3 thongkhia uh hi. Ni 650 val thong a kiat khit zawh November ni 7 ni-in suahtakna hong ngah kik ahi hi. Manipur gamah minam tam Meiteite le minam tawm Chin Kuki mualtung mite kikal buaina hangin Khristian biakinn 250 val mei kihal in kisia a, mipi 130 val in sihlawh khin in mi 50 val mangthang lai hi ci-in Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF in gen uh hi. ITLF pen Manipur gama mualtung mi khempeuhte kigawmna hi a, Meiteite meihalna hangin biakinn 250 val le biakna kipawlna inn 90 val kisia khin hi ci-in The Aizawl Post in ah gelh uh hi. Tua banah Chin Kuki nam mualtung mite tenna khua 160 ah inn 4500 mei kihal in kisia a, mipi 40000 kim inn le lo nei loin om uh hi ci-in ITLF in gen hi. Tulaitakin a liam a bai mi tampi tak omin Manipur gam Lamka zatopi ah zatui kibawl mi 200 val om ci uh hi. Tutung Manipur gam buaina hangin Chin Kuki mual mi 50000 kim inn le lo nusia in galtai uh a, Mizo gam sungah zong mi 10000 val galtai in om uh hi. A beisa June 13 ni Zogam Khalkha khuapi ah thaupi mawkkapna hangin khua sunga inn pawlkhat tungah thautang kia a, pasal khat nak liam simthamin inn pawlkhat kisia hi ci-in veng sung mite tung pan thu kiza hi. Tunai sungin Khalkha le Thantlang kikalah mipi galkap CDF le SAC galkapte kikapna nasia takin om a, thaupi le vanlam zangin kap ci uh hi. June kha kipat cil lamin Khalkha le Thantlang kikal Timit dung kikapna ah lang nihin a si a liam a sawm a sim bang pha hi ci-in Khalkha khuamite in gen uh hi. Ukcipna deih lo langpang thahatna mun Zomite a tam pen tenna Kalaymyo ah tunai sungteng SAC galkapte in limsit uh a, June ni 1 ni pan 14 ni kal nih sungin khangno mi nga kiman kha hi ci-in khuamite in gen uh hi. Kalaymyo i lamzikpi tung le lamkate ah SAC palikte le galkapte in mi pangin sit uh a, khangnote limsit phadeuh in phone sung sit uh hi. Zanlamin zong veng sung inn pawlkhat lut ziau in sit thei uh a, a muanmawh mite man ziau uh hi. Kal nih sungin Pau Suan Khual, Mah Su Su Win, Mah Tiri Lin, Mah Mary San le Ko Nai Thuite kiman hi ci-in gen uh hi. Tua a matkhak mi ngate pen Kalaymyo Dakasa sungah sitcaw i lutsak uh hi ci-in gen uh hi. SAC khutnuai padik le galkapte in lampi tungah a pai mite sitin sum a ut zah ngenin nawngkaisak den a, a beisa May 19 ni-in zong kum 29 a pha pasal khat cycle tawh a vak kim lai Taungphila vengah man uh hi. Kal khat khit June ni 7 ni ciangin a luang hong la un ci-in a innkuante zasak uh hi. AAPP ciaptehna ah galkapte ukna buluh khit kum nih val sungin gambup huamah mipi 3659 in silawh khin ci uh hi. SAC khutnuai Union Election Commission in Zogam a om Khumi Amyotha Party pen June 14 ni party kipsakna kinei hi ci-in SAC laihawmna sungah kimu thei hi. SAC i Union Election Commission in party suahna thukhun pokmah thum tawh kizui in party thak a siau 13 pha ci uh in, tua sungah Zogam pan Khumi Amyotha Party le Chin Pyithu Party in siau uh a, Khumi Amyotha Party in party thak din theih nading a ngah ahi hi. Khumi Amyotha Party in party thak kipsak ni pan kipan ni 30 sungin naingaiyi party mya mapongtin cin ni upadi khun tawh kituak in UEC ah register bawlkha ding hi ci-in tangkona sungah kihel hi. Zogam sungah ukna buluh ma omsa party-te lak pan ZCD bekin SAC khutnuai UEC tungah register siau kik uh hi. CNLD, Chin Taiyintha Mya Party, Zo Taiyintha Data Phunphyoye Party, Khumi Khami Amyotha Party, Asho Chin Amyotha Party-te SAC in party hihna pan kiphiat hi ci-in March 28 ni tangko uh hi. Naypyidaw khuasunga a om gambup pawipi kibawlna mun ahi MICC thu le palik len pawlkhat June 12 ni-in kikap cih thu kiza hi. Lewe myo mah palik len mun nih Kimana kimah om galkap len khat kikap a, palik khat si-in khat liam hi ci-in Pyithaye tawh kinai mite tung pan thu kiza hi. Tua khit zawh Lewe myo nisuahna lam Naypyidaw bilatmi seyong kimah mipi galkap PDF-te le SAC galkapte sawtveipi kikapna piang hi ci-in khuasung mite tung pan thu kiza hi. Galkap ukna buluh khit kum nih val sungin NLD party palai mi nih le party pawl lut mi 93 kihel mipi 4000 kim SAC ngawngtat galkapte in that uh hi ci-in June 13 ni NLD in tangkokhia uh hi. Hih sayinte pen 2021 kum February ni 1 pan 2023 kum May 31 dong ciapteh theih zahzah kikaikhawm hi a, hih sangin zong tamzaw lai thei ding hi ci-in NLD thunei U Kyaw Htwe in gen hi. Kachin, Karenni, Kayin, Chin, Sagaing le Magway cihte ah SAC in vanleng zangin 90 vei val kap khin uh a, mipi 400 val in sihlawh in mi 150 val limliam pha mahmah hi ci-in tangkona sungah kihel hi. Mipi neihsa inn 625 kikhak cipsakin inn 1200 vei val mei halsak a, inn 53000 val kisia hi ci-in tangkona sungah gelh uh hi. Revolution nasepna gam tawmtawm kipawlnate in a panpih theih nading KIA makai Duhbogyohgyi Gwan Maw, NUG Kakweye Wungyi U Ye Mon le 88 sang naupang makai U Min Ko Naing te in thumna nei uh hi. Gam tawmtawm i panpihna tawh revolution nasep tawsawn ding hileng kigualzo pelmawh ding hi ci uh hi. Amau teng thum i laigelhna ah Ukraine gam mah bangin Myanmar gam in zong gam tawmtawm i panpihna ngah ding kilawm hi ci-in USIP ah June 13 ni suaksak uh hi. Tutung revolution pen Myanmar gam tangthu ah a lamdang le gam tawmtawm i panpihna kisam hi. Myanmar gam a ding bitna mipi thuneihna suahtakna ngahkhiat nading hun hoih pen le a nunung pen hi ding hi ci-in tua lai sungah kigelh hi. Lungdam ei, tuni kong tangko ding uh thuthang hi teng hi. Mailam ah hih banga Zogam Myanmar gam thuthang tuamtuamte ei pau Zopau ah i zak theih zel nadingin ah Zoland Voice Television page te, YouTube channel te hong follow sak un ci-in hong cial nuam ung. Maikal ah cidam in kimu kik ni.